Laping Leos Bianong! Programa apakaburay rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy ama magbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbatkan solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laping Leos Bianong manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawag apanunot ni Fernando Obado ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Peri Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, kan adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Peri Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laping Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, kan Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amin papagayam ken kadrama. Ti surat nga intay idrama ita ket nagtaod ken ni pagayam Rude. Ngem sakbay ti amin ipatayab tayo man pa dagiti kablaw tayo iti tangatang. Shout out kadagijay anak ko isuda Ayla Medjoan Galapon. Ken Gian Alea Faye Galapon, kastamutan kinilakay ko, Joselito Galapon. Ken Aminain at Delphine Family dita Bugnay Jade, Nueva Vizcaya. Nagtaod dayta kinipagayam Natalia Villena Delphine Galapon. Shout out kadagiti arme dita Sheriff Aguac Mindanao. Makablaawan ni pagayam Walter Bayungawan. Naragsa palagdengeg para ken ni Wilma Baroga dita Doha, Qatar. Pa-shout out ti karubak dito'y purok ilang-ilang barangay Tucanon, Aritaw, Nueva Vizcaya. Ti Sikat family isuda John Paul Sikat, Abet, Dalin ken Malain. Kaniti Florida family, Uncle Loret Florida, Auntie Miliang, Jane, Ungol, Rosana, Naneng, Ambulog, kan Silda. Dagitimot Aris family, isuda Rosan, Bibe, Rowena, Unang, Impog, kan Rachel. Kaniti family, Morazo, Gondran family. From Raywell Same, Soriano. Bueno, kastoy nga rudan ti surat ni pagayam tayo Rude. Ken ka Mang Bianong, siyak ni Rude. Nauyungak nga asawa ken talaga barrairo ngak. Uray babae nga awan gaway na ket kabaila kakabilain. At iddugo na iti surat ko Mang Bianong, iso binudwak iti dua apartes. Adoy nga rod nga nakisalaysay ti may kadwa apaset ti pakasaritaak Mang Bianong. Ipakita mo ito di kinalastog mo. Auston, kasyanda. Babae lang tamo makabilan. Ngam awan mo't nga rod di kabalam. Oh my God! Di na uludan. Isuksok ka dito, Dron. Saan? Di na isaksak itidram. Didot ka iti kinalagan mo. Nubarairo ka. Nakarkaro ka. Butaka! Di na isaksak itidram. Anya ti aramidem kanyak. Makamong tidrakan ka. Kasi gadaras ti aglawlaw ta. Nupag tulidag ti dram kat may salat ka dagiti kay kayo.
Nakasat ka. Ngam nagdardiretso nga yun ka iti baba. Malas mo. Saan? Saan? Kasyanak, di mo pagtulidan to'y drama. Goodbye na. Anak, nasaya at nakapult kan. Tatang, sa dinot kayan ko. Adda ka dito ospital. Ha? Naimbag ta da nakakita kan ka. Kat inyag da ka dito ospital. Kunak no, mataya ko ang tatang. Di mo pa'y lasagsagidain na operati kan nawa na matam. Apay tatang. Nadangran ti matam, isuan na opera. Uwen, malagip ko tinapasamak tatang. Natudok ti matak iti natirad akayo. Idi madamangag tultulid ti drum. Anang isagsagan da kanyak. Ay, Rudy, agbaliw ka kuman. Kitaam, nagadon ti makalkalaban mo, gapu iti aramid mo. Amok tatang. Ti katugangak ti akin aramid iti daytoy. Nakitam kaday ati katugangam. Isulaang ti amok amabalin ang mga ramid iti daytoy kanyak tatang. Binales naklakit di. Gapoy ti panangkabkabil ko kin ni Meli iti sidong ko. Saan mo basta pabasulan ni abalayan? Tawan mo ti pamanagnag mo. Saan mo mo't ang nakita no iso at talaga tinangaramid iti dayjay? Tatang, Agbaliw ka kuman. Kasta ti kasayaatan nga aramidem. Idyamon ti mading aramid mo. Kaamangan no nakarkaro pa ti mapasamak ken kainton sumaruno. No itultuloy mo latta ti mading aramid mo. Huston tatang. Di da kon sirmunan. Naospitalak lang aruden. Ayan nga di kakabkabalay ko. Ay, awanan. Anyang itinam na mami di inyawid mo akabit mo. Timakyasan, idi na ospital ka. Di na kaya't agbannog ang mga sikaso. Kan mangbantay kan ka. Adda ka lang aruden dito ospital. Ngam di pelak kabit mo, tinalagip mo. Ay, apaw lagmayat kalaki din ayang itinagdita ka, ma'am. Barbarang no dahi tatipagnak, ma'am. Bagbagan ka lang aruden. Sa bali pala ti karga dahi tautek mo. Apay nga yakastoy. Apay saan na makakita ti kanawa na matak. Saan na mabalinda ito'y? Grabe, ti panakadangran ti kanawa na matam, Rudy. Saan na mabalinda ito'y? Diyak kaya't ti mabulding tatang. Awanan, ti maramidan tayo. Talaga ang mabulding kan. Daitan ti nagangganab mo o iti kinabarairong mo. Diyak kaya't ti kastoy tatang. Saan na mabalin? Awanan ti sigod na kinatar mo, Rudy. Nadadalo na namin pinsan. Bulding ka magtang. Saan na mabalin nga uli makaklatan iti kastoy anapagteng ko? Anya ti kayat mo asawan? Balsag tinangarami iti kastoy kanya. Balsam? Asino nga iti balsam? Kat kunamat di mo nakita tinangdangranggan ka. Mamwak tulat ta? Ay sos, amangan no nakarakaro pati mapagteng mo iti kastapang pananutam. Iso asang ka unay. Agbaliw ka ngaminain. Sumarden ka man? Bagik da ito'y. Iso nga ramidak nga rod ti kay kayat ko. Awan ti asino man ang makalapad kanya. Pinampanunot ko balsen, tinangdangran kanyak magbianong. Ngam awan mo ti pamanagnag ko ati
katugangak alalaki tinangdangran kanyak. Kanayon nakngaro da bagbagaan ni tatang ko, ngagbalbaliw akaw. Ngem kaskas dilat ka, nga awan apulos ti panagbaliw ko. Diyak pa'y malagip asarungkaran ti asawa kan anak ko. Kay, nabayagan nga awan dagiti agiinami ti silong mo. Di da ka pa'y sinarungkaran, din ospital ka. Awan ka ti panggap mo amang sarungkar kadakwada. Anya kumaaga po amapan ko sarungkaran ida, tatang. No pimanaw da, ammo da nga rod ti agsubli. Baybayan niyo idan. Anya, nagkalasan na panunot ti ama ti kastaro day. Katuan mo, diyak mat pinapanaw ida, tapno syakit din ti mapan mang suksukon kadakwada. Ay, makamu ka man lagan ni ti biyag mo. Total, kastamot ti paragpampanunot mo. Makauma ka pa'y kidin na kasasao, Roday. Isasagay, aramidam nga rodan ti kay kayat mo. Nalabas kan! Iti da iti barangay ti ayan daalis. Sarungkarak man da iti abalasang. Hoy! Bulting! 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 Na, nagkaroon da kitang obin. Bulting! Bulting! Bulian dakit din alaklakayan. Hoy! Agtal na kayo! Kaya tiyo, dakilawan kayo! Oh! Ala! Kilawin na tayo ka doon na bulting! Barsakan tayo mga to! Saan? Hindi nakbasakan! Anday ko! Di nakbasakan! Di takayon! Ang sakit na doon na! Nagiti just king of big! Patayon dakutan! Nakatandanulam nga may, apay binarsak da ka. Iti lugar da alis. Nakita tak dagiti ubing iti igid ti kalsada. Kat permi apan ang buli da kanya. Binarsak dakpay. Anya, Just kikit iti kastoy. Ubing laangan ti mang buli kanyak. Gapo iti langak. Anay ko. Nagastimuging ko kasanaw kaday tamuging mo tinapuntaan. Naimbagtasan unay adakkel abataw titimama dita. Tano saan dakdakas pa'y kumati nagbanaga. Agyamanak ta pinastreknak dito'y balayo, Alice. Gaputa jak kaya ta panunuti mabastusak. Idinto ta medyo adayo dito'y lugar mi, manipod ijay lugar yo. Alice? Kayat ka? Ay-ayatan ka? Anya? Apay nga nagkatawa ka? Sana pa naghuyaw Rudy ha? Kita ang mantilangam. Ha? Balasangak. Kan adumat ti mangibagbaga nga adalangak. Ngam si kakit din ti agdaton kanya. Alice? Kinunakmatan. Pinadanon ka dito'y balay ni. Takaasi ka mat anagapo iti adayo. Tapno umay ka lang dito'y balay ni. Ngam saan na kaya't asawan day ta. Anawaya ka matan ngagdaton kanya. Anya? Yaks! Ti amom, jag amo akasado kan? Amok ti may papankan ka, Rudy. Pinanawan na ka ti pamilyam, gapu iti kinabarra irong mo. Kabilang pa iti asawam. Iso adyak tungarod agsagmak iti kaskan ka. Bulding ka lang arudan. Babairo ka pa'y. Kan, barrairong ka. Na? Nagbastos ka na babae? Imayak lagayam dito'y tapno dilawinak. Nasaysaya at pa'y kumaadinak pinastrek. Ngam tilaisin nakit din. Ibagbagak lang mo tipod no makitkitakan ka. Di uray man awan tagdatdaton kanyak. Nukaskan kan tumot laang. Sa anak pa'y mo tamay ibusan iti lalaki, Rudy. Iso amaudin da ito yung isasarungkar mo kanyak. Ta saan kan tumot na napastrekan apulos, Rudy. Di saan? Saan lang asika ti babae? Ha?
Kasar dengan ngaminin tagtatdato na iti sa bali a babae, Rudy. Subliam ka din ni Meli nga asawam. No way! Ha? Diyak kaya't ang makita ti amana. Iso asaanan. O ready ta namat no sublyak da a babae. Rudy? Amo? Makasapulak tulat ta iti kasukat na? No kasta talagang awang ti panggap mo amang subli ni Meli. Saan nga ruden? Biyagan idaa ti lastog nga amana. Kasanaw dagitan na kyaw? Anak ko lat ta idaa. Ngam kay kayat damat ti agnaed iti sidong ti inada. Di, ijay da nga ruden. Awan lat na sakit a bakrang ko nga uray sa andan ngagpakpakita kanyak. Ay ayaten ka unay-unay dayan. Sabi ko ma, tekanak itigundaway ko ang mangipanetnag nga ay ayaten ka unay-unay. Mang Rudy, mangsapol kan iti sa bali nga armam. Anya, itala sa rungkaran ka? Kan ibagak ti ayat ko kang ka? Angam, pagsapulin na ko niti sa bali. Gaputawan namnamam kanyak. Na makiasawa ak matlaang, pilyo kun di baro. Jay awan sabit na. Ken, saan abulding? Anya, Amang ano mabuli pa'y dagiti agbalin nga anak ko, no si kati agbalin nga amada. nagkaro ka matin dayan. Talaga mo't, sa pulam di kaskan ka, kat iso ti armam. Santang agbagay, Mang Rudy. Apay, anya nga min ti panagkitam di tabagim. Napintas ka lao na yan? Uray sa anak ka makuna na pintas, taawan mo't ti depekto. Ha, Sana kaskan ka nga dalang arudon depekto ti langam, adapay depekto day ta panagot utak mo. bastos ka abalasang. Di ka man, Mang Rudy. Amok ti kababalin mo. Barairong ka pa'y nga rod, saan aya? Iso ti nakalaam di tabulding mo. Dahito tilaglagi pam. Di kanto makaasawa gapo iti aramid mo. Managuyaw ka. Ilunod ka adi kanto makaasawa Apolos. Agbakbakit ka abalasang nga aging gaamapisti ka. Anya? Go ahead, Mang Rudy. Ilunod na kaging ga iti kay kayat mo. Kay kayat kun ti mabakatan na balasa nga aging ga iti mapesteak. Ngam ti makiasawak iti kasken ka amatayak to iti konsumisyon iti danam. May mayatan ti matay abakat abalasang. Ngam ti jak ma-enjoy ti biyag ko gapo iti konsumisyon iti danam. Ha? Dadaulakit din ti biyag ko iti kasken ka? Asino ka kumangay, Mang Rudy? Prinsipe ka aya, apagtatak ko na. Ayop! Dagita babae! Nalabasin ti pananguyaw da kanyak. Kunamlan asino damatan a perpekto? Apay nga raw da nagbartek ka nga eh. Kaya't kung aming ngay papas, ti sakit tinakam ko, tatang. Di na ka matulungan ti arak. Ti makatulong ka kat ti panagbali mo. Ha? Uray makuna kumaabulding ka, no responsable ka, no natakneng ka. Respetun da kalagta ti uri asino. Ang imlukas talang arulin ti tsuram, barairong kapailaang. Ay, awan lat na mo ka, Ruday. Tatang, Nagturad nga raw tinakam mo ang mapanagdataw ni ti balasang. Dagiti lang saan ngagpampanunot a balasang ti agsibagan ka. Angem no dagiti manakman kanada arapap da ti biyag. Pulos no kayat da ka. anya kayong natin, tatang? Idawn dakmatlaw na yan? Katalaga, Mike. Awan trabahom, lastog ka, kastapay tilangam, ngem nagturod ka kiden na mapanagaram. Anya nga iti ilas-lastog mo, iti mapanwarman. Tatang, Anya nga iti palamot mo, iti babae nga agsibakan ka. Day tatam mo daw. Jack nagbaliw Apulos nga oray kastoy ti nagbambanagak mangbianong. Naturag tinakam ko nga agarem ngem awan mo ti nagsiba kanyak. Naglabas nga raw ti tawen
aging gaasiminan ti amak iti daytoy a biyag. Perme ti kawak iti kawan na, tauray kanayon ungtan ide, ngem iso tinaanos a mangbagbagaken ng kadkadwa kanyak. Adda dagiti nakadendenak ngem sanda nagbayag iti silong ko ta lalakaen dalaeng mayt a babae. Aging ga na mild stroke kak mang biyanong. Kasano nga Rudy, agmay-maysa ka man nandito balayaw. Nagsublimot ti kabsat mo iti lugar ti asawa na. Uwan nga ron. Kasta talaga. Adamat bukod na a pamilya ti kabsat ko. Naimbag nga rod, ta imay nakpay inasikaso idi na ospitalak. Anya nga iti plano mita. Ay, yakam mo lito. Naimbag ta saan ka napakarawan idi naatake ka. Uwan, naapektaran ti panaggaraw ko. Saan nakas idi? Rudy, payong kaibigan. Anya nga tanong subyamon ti pamilyam. Sipod namin pimanawan ti pamilyam iti sidong mo. Di mo matanida sinubsubyan. No, subyak ida. Awaten dakpay nga ta. Padasam na ta, anya tamom ngay. Di mo napankinit kita dagiti anak mo. Sigurado dadakkelan dagijay. Kan amangan no di adal da pa yan. Ay, kasla mabainak mo't nagpakita kadakwadan. Ay sos, awan ti maalam iti bain-bain. Isama pan kakit din itenda. Agpakita ka kini Meli. Bareng no awatan na kapay iti danadang agina. Sino kayo? Adda nakaibaga kanyak, adito'y kano ti balay da Meli? Dito nga ron. Mabalin ka di ang makasarita ni Meli. Sino kayo kadi? Siyak ni Rudy. Asawa ni Meli. Anya? Tiyamok, awanan ti asawa ti inak. Inam ni Meli. No kasta, si kan ti anak mi. Si kakadidaitan, Dani. Siyak nga ron. Ay, anak ko. Umunig kayo. Kaya't kako mga arakupen, anak ko. Umunig kayo. Di tatayo unag nagsarita. Pasensya kan, no nakadisturbo ak anak ko. Ayan ti inam, ken ti kabsat mo. At ang pamilya ti kabsat ko. Agnana di ti lugar ta asawa na. Ni Meli. Kaya't ko ang makasarita ti inam. Nabayagan ang natay day dinanang. Anya. Natay iti sakit day dinanang. Apay adiyo yung pakpakaam mo kanyak. Apay ko mga ipakaamumikan ka. Katawan mo ti bibiyang mo kada kami. Dani. Saan ka mo't nagbalin nga ama kada kami? Binaybayan na kami aday di lolo tinang tultulong kada kami kada nanang. Bayat ti panagdakkel mi. Isong awan ni Rod ti makagapo nga ipakaamumi pailakan ka ti mapaspasamak kada kami. Anak ko. Nag-enjoy kayo mo't siguro iti biyagyo. Bayat ti kawan mi iti sidong yo. Awan mo't siguro ti maisideryo kada kami. Tatang. Day di lolo tinang ibakla iti obligasyon nyo kada kami. Iso tinang tultulong iti day dinanang anang isakad kada kami nga aging gay tinakaadal kami. E dinto ta sarap buhay kayo lang, tatang. Agyaman kayo pa'y nga rin, takasasao kayo ita. Tanong sakit tinakam lang ti paring bawag. Pulos mo't no kasao ka ita, tatang. Anak. Pasensya kan no sinarungkaran ka manen. Ada-kada kayo no kaya ito ti kanain na sa marungkal. Anak ko, jak pa na ibagada ito ikang ka. Ngam pakawanin na kumakadagiti nagkurkurangak kan ka iti kalabas.
Nagdakkel, tinagkurangak kada kayo nga agiina. Saan tayo napagsaritaan day tatatang? Tauray mamin ano pa nga agkid daw kayo iti pamakawan. Saan na may subli tinapalabas? Tinapalabas kat napalabasin. Dani, anak ko, Nadapay papanak. Mangan kayong tulatan. Adamot ti makan ti ta kusina. No diyo kayat ti masida, mabalin nyo tagluto iti kayat yo. amok akagura nakpailaeng. Marikrik nakday tababaen, iti panakilangan mo kanya. No diyo kayat ti nakilangan ko kada kayo, makamo kayo. Saan kayo matapilpilitin namang sarungkar kanyak? Dani, Sige, panawan kayo pa'y. inururay ko ti panagawid mo. Inlutuan ka pa'y. Tapno napudot ti ipauneg mo. Agyaman na, ngam na nga na ko ni Tirwar. Ha? Da kayong timangan itinluto yo. Kung saan na masapul nga agluto kayo. Tamok amarigatan kayo nga gargaraw. Anak ko, Nabannuga ka naggapoy ti trabahok. Kaya't ko tagina na. anak. Kaano ka di amapakawan na? Tatang, nabannuga ko nakmet. Kaya't ko tagina na. Saan ka amapabasol? No kagoranak ng aking gaita, anak ko. Saan ka ba't di amapabasol? Tasyak matlaang tinangimula iti gura iti kaungam. Ngandiyak agsardeng, aging gaiti mapakawan na, anak ko. Da kayo, iti kamsat mo. Aging gaita, nalamiis pailaeng ti pannakilangan, dagiti anak ko kanyak mangbianong. Ngumjak agsarsardeng umas asidag katakwada, nang runakin ni Dane a buridek ko, tawan pa'y ti bukod na a pamilya. Lumakayak meten mangbianong, ken adon ti rikrik na ag iti bagek, iso kayat ko kumaabayat a sibibiyagak, ket may parik na meten dagiti anak ko ti panang pakawanda kanyak. Tauray kasasaudak ngagpayso, nga mariknak ti kinalamiis ti pannakilangan da kanyak. Awan mutkit diti sa bali a pabasulag, no diti mismo abagik, gapu iti panaglablabos ko ide kapigpigsaak. Dito yan nagibusak ti surat ko, mangbianong. Kat agyaman akunay, no may sa to'y surat ko mapili yung ay drama, dito'y paborito programam. To'y pagayam mo, Rudy. Daksang gasat, pagayam ko Rudy, gaputa apitem ti ingka imula. Gapo kadagiti negatibo apilim, adda dagiti consequences mo. Anya ti katasawan ti apitem ti imulam. Iti pakabuklan ti nasantuan na kasuratan, ti panagapit ket naaramat akas pangarig para iti aramid ti may sa tao ket apiton na ti resulta ti anyaman nga aramid na. Kunaan ti Biblia, diyo allilawan dagiti bagbagiyo. Saan amarabrabak ti Diyos? Apiton to ti tao ti anyaman nga imula na. Apitem nga apiton ti imulam. Kanayunan na, no agmula ka iti bukal ti kinakilo, rumusing ti didigra. Kat aggibusto ti panangidadanes mo iti sabali a tao. Ti panagmula ken panagapit, kat saan laeng agdaan iti naimbag a kay papanan. Agmula ka nagapit tayumet, iti dakes a bambanag. Masansan, no agmula tayo iti kinabarrairong ken panangirurumen, makita tayo nga agkibaltang daytoy kadatayaw.
kukwa ti apo ti pamalas, ket awan ti aramid tayo mailimad ken kuana. Mabasa pa iti Biblia, mangted kayo ket ikan na kay tumet ti Diyos. Sukat naan-anay, nasudsud, ken agliplipyas ti may pasabok to kada kayo. Tati pangrokudyo iti sabale, isuntumet lati pangrokod ti Diyos kada kayo. Nangaganyo ka din ti termino rokod iti rokod? Nagtao iti daytoy versikulo. Ti Diyos ket kayat na maagdaan tayo iti nasagot panagpuspuso. Ngem no mangipaay tayo iti dakes bambanag kadagiti tao, apiton tayo ti consequences na. Ti panagmula ket adaan iti naimbag ken dakes kay papanan. Ngem iti sabali banger papagayam kas baro parswa ken ni Kristo, ti panagmula ket kayat nasawen, agbiyaga maitunos iti sao ti Dios, ken aramiden dagiti bambanag kidkidawin na iti tunggal maysa kadatayaw. Iti nauneg kaimudingan na, dayta ket panagmula kadagiti nabunga na espirituan buyugan te aglaplapusanan nga ayat ni Kristo kan kirad panangarami diti daytoy. Ti Biblia ket palpalagipan na tayo nga addarag iti panangaramid no anya tinangayaban ti Diyos kada tayo ket dayta arag ket saan nga agtamed iti apit aggubway ti nabunga panangikagumaan tayo. Kinapudno na, palagipan na tayo ti Salmo. Dagiti naglulwa bayat ti panagmula da, agapit danto asiraragsak. Ti Diyos ket kabaalan na pay nga ipaay ti rag-o, iti laksid ti nadudog, ken nakaamamas paspasamak. Tilintag ti Diyos sa panagmula kan panagapit, ket pakaibilangan na ti saan na magatadan nga asi kan parabor. Ti puso ti ebanghelyo ket inapit na ti imula ni Jesus para kada tayo iti asi na ijay cross. Isung agan-anos ka, pagayam Rudy, ipakita kan ipanatnat mo ti pudpudno panagbabawi ken panagbalbaliw mo. Saan pa'y anala daw ti amin pagayam? Irukmam ti amin mo iti apo, at dapay masakbayam. Ti panagraem mo kuma iti apo, ti adda apakaseknam. Alright, that's alright. Ala, kastamanen papagayam, aging gay ti sumarunumanen ngayon tay panaglalanglang. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos dagnina kada kayo. Amen. Bye-bye. Thank you so much, ka-drama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!